Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi, hello. Hello, Ging. Today is your birthday. Wish na ko nga hatagan kag dugang daghang katuigan sa imong kinabuhi o hinaot nga sa kanunay. Maanaa kanimo ang maayong panglawas kauban sa imong tibuok nga pamilya, kauban ang imong mga anak, imuhang kapikas sa kinabuhi. Again, happy birthday and enjoy your special day. Bye! Hi, Tilangging. Happy birthday. Unta, ma-enjoy ni mo mong special day karon. Ang wish na ko nimo tagaan pa ka ni Lord o taas o healthy nga kinabuhi kauban ng imong pamilya. O unta iyang dunggon ang imong mga handong sa imong kinabuhi. So maora na, happy birthday again na Tilangging. Enjoy your day. Hi Te, happy 34th birthday. Wishing you all the best in life and happy always. Hello, Planggeng. It's your special day. Happy birthday and wish lang na ko nimo good health lang perme og more candle to blow og more birthday to come God bless you. I love you so much. Happy birthday, Mami Langing. I wish you are safe and healthy. We love you and I miss you. Hello Ate Langging, happy birthday sa imo and more birthday to come and stay healthy and pretty and di pagid ko nga ikaw ang naging asawa ni Klasingkay. Love you. Happy birthday, my best friend Alma Badong. Hinautun ta nga tagaan kag piskayng panglawas ug daghang katuigan pang moabot sa imong kinabuhi ug malipayon ka uban sa imong pamilya. Happy birthday. Manang, happy birthday. Unta malipayon ka karon sa birthday nimo. Akong wish nimo good health lang sa imong pamilya, labi na gid lang Kiana og ni Kian. And salamat po sa pagsuporta sa kuha. Salamat kay nari ka permidra para mag-alalay nilang mama og ni papa. Maro to, happy birthday. Hi Nang, happy 34th birthday. Ang wish na ako sa imuha is stay mabait, stay truthful, stay mapagbigay, and good health as always. And daghan kay salamat sa nga nga naa ka dira pero kauban nila mama, wala gini mo sila gipabayan, ay pasagdan kay ng kanang mao ginawang ginapasala ng dagko kayong pasalamat sa imuha kay syempre perminti man milayo dili kay mi makauban nila mama ug papa, pero ang hunahuna diri sa layo murag kanang hapsay ra ba, kanang dili kayo kanang magproblema mag-uol nga unsay kahimtang nila mama kay baluman ko nga dili gid mo sila pasagdaan o kanang na-appreciate gid kay na ako na og grabe ka thankful jud kay ko nga ikaw ang naging sister, and I love you so much and take care and God bless. I love you. Happy birthday, Langging Kanoy, sa iyang ika-34 katuig ng pagsaulog sa iyang natawan karon. O wa ko laing panginaot nga hatagan siya may panglawas, kapiskay sa panglawas o kamalipayon sa kinabuhi ninyo. Maura na. Diga, salamat sa puro ito katuig nga nagkuyog. Wala mo pasagdaan ng atong mga anak. Mayo ka nga ginikanan. Tapos narakas balay,
bantay sa atong mga bata kay ako gatrabaho. Hambal na ko ga. Di na ko daganon. Salamat sa imong pagkamaayo. I love you. Salamat ya. Happy birthday. Happy birthday sis. Una sa tanan, mangayo ko og pasalamat sa Ginoo sa dugang katuigan sa pagsaulog sa imong adlaw na tawhan. I wish na maayo lang panglawas permanente kanimo ug sa tibuok nimong pamilya. Ug daghang nga grasya nga moabot pa sa imong pamilya. Ug ug sa imuha pong mga pangandoy ug sa imuhang mga handom nga unta imo pang makabot labi na para sa imuhang mga anak. Salamat kaayo sa imuhang pagkamaayo kanamo sa tibok nimong pamilya namong mga sa imuhang mga igsuon nila mama ug papa. Salamat kaayo sa imuhang pagka masinabtanon sa matag usa og salamat kaayo sa imuhang presensya diha permanente nga naa ka sa ilahang mama tungod kay wala man ako talag saraman jud ko makaanha labi na kay kanang layo na ako ang Pinoy-anan, layo pod ako ang gipanarbahuan. So ikaw ra jud akong maasahan sa panahon nga sila mama papa nanginahanglan og maalalay nila diha. Bisan na apa may mga igsuon nato nga naapa sa poder nila mama papa pero lahi man jud nang naapod ka. Salamat kayo sa imuhang pagkamaayo sa ako sa una nga labi na kong muanha ko dira sa inyo ha. Salamat kaayo sa imuhang pag-atiman sa ako nya sa panahon nga nanginahanglan po ko sa una dili nakaangay ingnon. Salamat kaayo atong mga panahon po nga kanang murag pigado jud. Ug salamat kaayo sa imuhang pag-alalay dira nila mama ug papa. Sa imuhang pag-alalay sa ato ang mga igsuon nga atong mga manghod. Labi na sa atong manghod nga nag-eskwela. Salamat sa labi na katong naga-atiman ka sa atong mga manghod kay sa atong duha ikaw baya ang murag nakaatiman og maayo nga mura nakag-inahan mo na siguro nga mas maayo jud kang moatiman kaysa sako kay bata pa ka na training naman kadaan. Og nagpasalamat ko sa Ginoo nga ikaw amo ang nahimong igsuon nga masinabtanon, buutan, o mapinanggaon. Unta dili ka magbago sa imuhang pagkaikaw. O salamat kayo sa makanunayong pagpasalamat nga naadjud ka permanente nila mama ug papa lamin na nga mga igulang na ato ang ginikanan. Happy birthday again sis. I love you. Amping kanunay. O naay mo sunod nga mo greet sa imuha. Kung sa kadaghanan ang ilahang ideal man, tall, dark, and handsome. Sa una, ang atong ideal man, kung dili ka makalimot, mao gini atong ideal man nga unta sama kaniya ang ato ang mapartner sa kinabuhi. Pero kung dili man pareha atong nahimong partner karon sa kinabuhi, grateful gihapon ta sa ato ang nahimong makauban sa ato ang kinabuhi. Kung kinsa man ni, let's watch this. Geng, happy birthday. Unsa imong handa, geng?
Iya ka baboy kay. Kay mo anak me. I love you. Katuig gani kay. Usa ang tawag sige.